Mechanical keyboard aluminium wireless under 1 juta ini menurutku nih real enak banget. Dan pas aku pelajarin keyboard ini, aku bisa kasih nilainya 9,5 dari 10 lah. Kenapa? Ini keyboard udah full aluminium coy, dengan desain yang clean banget. Bahkan ada knobnya juga. Terus juga ada suara pas putar-putar knobnya yang lumayan satisfying juga. Ini ada Furikop E68 mechanical keyboard aluminium wireless 65% gasket dan harganya cuma 800.000 900.000-an nih. Selain bodinya aluminium, coba dengar nih typing testnya sekilas. Yes, sangat renyah. Dia memakai switch HMX Grab linear, yang menurutku ini rasa switchnya tuh lumayan enak banget buat ngetik. Keycapsnya juga ada double shot dengan ketebalan 1,2 mm dan cakep dan clean banget. Keyboard ini juga ada 3 koneksi, kabel, wireless dongle, dan Bluetooth. Udah support Windows dan Mac juga, yang tinggal kamu ganti-ganti di sini nih. Cuma ini menurutku finishing geser-gesernya agak kurang sih. Keyboardnya juga udah gasket 5 pin hot shot universal. Masih north facing tapi nggak apa-apa, udah full RGB juga, bisa satu warna juga. Keyboard ini juga udah support VIA, jadi kalau kamu mau remapping tombol segalanya juga semakin luas dan semakin gampang juga, tinggal buka web VIA-nya. Pas aku bongkar, udah full foam di dalamnya, bahkan udah flex cut PCB yang membuat rasa typingnya dan suara pada keyboardnya tuh bisa dibilang hampir sempurna lah. Di antara PCB dan baterainya juga ada dikasih kayak kertas transparan biar tidak kontak langsung dengan foam dan PCB-nya. Sangat nice sih. Kelengkapannya juga udah dapat kabel, keycaps ekstra, switch puller, dan manual book. So jika kalian tertarik, gas cek keranjang di bawah sebelum ini naik harga ya. Dan oh ya, ini keyboard datangnya dia diplastikin, berarti ini tandanya dia udah QC dan gak perlu takut untuk garansinya. Garansi 1 tahun official Furikop, dan ini tentu aku udah confirm ngobrol-ngobrol dengan Furikopnya langsung ya. Makanya aku bisa bilang bahwa